Nú, þá var það síðasti hlutin í kafla 5. Það er í sambandi við prófun og aflúsun eða prófun og kempingu. Og það sem er mikilvægt að gera er að prófa sérhvert fall eins og sérstaka einingu. Og þetta kallast einmitt einingaprófanir á íslensku. Og vegna þess að ef við prófum sérhvert fall sérstaklega, þá hjálpar það okkur að finna villur sem að öðrum kosti er þið erfiðar að finna ef við værum að prófa fallið í forritið í heildsinni. Ef við prófum eitthvað forritið í heildsinni og fáum ekki nákvæmlega út það, þá niðurstöður sem við heldum, þá vitum við ekki nákvæmlega hvar villan á sér stað. Hins vegar ef við erum búin að prófa föllin okkar, einstök föll, nógu vel, þannig að við séum tiltölulega vissum að þau séu villulaus, þá getum við útilokað að villur eigi sér stað í þeim föllum. Stundum er notuð svokallu driver forrit til þess að prófa svona einstök föll. Hérna til dæmis sjáum við það, hér er skrifað aðalforrit sem hefur eingöngu það hlutverk að prófa fallið get input. Við sjáum að hér er do-while-lykkja sem að notandin eða prófarinn, eða sá sem prófar, keirir þangað til að hann svarar yes. Meðan hann svarar yes þá heldur hann áfram og inn í do-while-lykkjunni er alltaf verið að kalla á það get input hérna. Og síðan skrifa á skjáin niðurstaðan. Þannig hefur aðtók hvort að raunverulega wholesale cost og shell time sem að verður að senda inn í falli get input skilir sér rétt tilbaka. Þannig að þetta er svokallega driver forrit eingöngu skrifa til þess að prófa þetta fall get input. Þegar að við erum að kalla fall, þegar við erum að prófa fall og erum að nota jafnframt önnur föll sem að hafa ekki verið prófuð, þá getum við notað svokallega stubba eða stöpp. Og stubbur er svona einfölduð útgáfa af falli. Og stubbarnir eru þá notaðir þannig að þeir skila einhverju gildi fyrir prófanir í stað þess að raunverulega keyra útreikningarnir sem er eiga að gera ef allt væri í raunverulegu forriti. Og stubbar eru þá svona mjög einfaldir, þannig að við erum algjörlega viss, næstum því viss, að þeir munu haga sér eðlilega. Og hérna til dæmis erum við að, ef við förum tilbaka, þá segir hér Function price is used as a stub to test the rest of the supermarket pricing program. Hérna sjáum við að falli price hefur bara verið skilgreint til að skila 9,99. Útreikningarnir sem að það gerir eru ekki hér inni þannig að, hugsanlega eftir að útfæra og það er bara verið að skrifa falli price sem stub þannig að það sé kallað á það í þessu ferli en það skilir bara raunverulega fasta hérna. Hérna sjáum við price er notað í aðalforritinu, retail price fær það gildi sem er þá bara 9,99. Þannig að við erum raunverulega í þessu tilviki ekki að prófa falli price. Við erum að prófa virkninni í forritinu, til dæmis getum við að prófa get input og give output, en látum bara price vera stubb í augnablikinu. Já, og þessi grundvallarregla í að þegar maður er að prófa forrit er að prófa sérhvert fall segja í forriti. Þar sem að búi er að þegar prófa önnur föll. Þannig að
við prófum sérhvert fall með einingaprófunum og meðan við erum að prófa það fall þá gerum við ráð fyrir að önnur föll í forritinu hafi þegar verið prófið. Nú, það sem að hér vantar síðan í viðbót, það er kafli 5.5 sem heitir General Debugging Techniques og það eru svona fjallað um svona leiði til þess að njörfa niður villurnar og minna jafnframt á það að það sé mikilvægt að nota aflúsara þegar það er hægt. Í mörgum tilvikum er hægt að nota cout skipanir til að skrifa einhver gildi á skjáin ef að maður til þess að tjekka á gildi á breytum en einfaldir leið ef maður hefur aðgang að aflúsara eins og til dæmis í CodeBlocks það er að skoða hreinlega bara gildi á breytum á skjá í kembiforritinu sjálfu. Síðan er líka minnst á makró sem heitir assert sem hægt er að nýta sér líka við svona aflúsunartækni og þið ættu að lesa um það en við ættum kannski aðeins að enda þetta bara með því að rifju upp hvernig við getum notað CodeBlocks til þess að aflúsaran í CodeBlocks. Nú ef við, hér er ég í forritinu 0504 en til þess að ég geti notað aflúsaran þá verði ég að búa mér til project, munið það, ég þarf að búa mér til project. Þannig að ef ég segi að ég ætla að búa til nýtt project, það er console application og við skulum kalla það bara prufa og einhvers staðar verði ég að setja það að geyma projektið mitt. Skulum geyma það hér. Nú, þá er ég hérna með mainfall. En ég ætla hins vegar að nota annað. Ég ætla að henda þessu falli út. Setja aðra source skrá inn. Sem er einmitt í kafla 5 og það var þessi 5.4 hérna. Nú sjáum við að undir sources er þetta fall komið og ég ætla að þýða það. Og núna ætla ég að opna svokallan watches glugga sem að verði mér til hjálpar þegar ég fer að debugga og gerum nú til dæmis ráð fyrir því að ég vilji stoppa hér í línu 20. Þá setjum ég hérna breakpoint og keyri núna forritið, segi debug start. Og hérna stendur enter two integer og ég ætla að slá inn, segjum 7 og 3. Og núna þegar komið var að breakpointinum, hérna show results, þá stoppar aflúsarinn. Ég er þá búin að keyra get numbers og swap values. Og þá kom upp í watches gluggan hjá mér
möguleiki að geta skoða breyturnar. Nú getum við skoða local variables og nú sjáum við að first num er 3 og second num er 7. En ég sló þetta inn sem 7 og 3. Og hvernig stendur á því? Jú, vegna þess að swap values er búið að keyra. Swap values einmitt swappaði á first num og second num. Meðan við vorum búin að fara yfir það, swap values var skilgreint sem með tveimur leppum sem eru tilvísunarfæribreytur og þær breytingar sem eiga sér stað hér inn í swap values munu skila sér tilbaka í breyturnar mínar sem ég kallaði, þar sem ég notaði förstum og sekundum og þess vegna hefur gildónum 7 og 3 verið breytt í 3 og 7. Og síðan gæti ég bara til dæmis haldið áfram og sagt continue og þá hættir forriti keyrslu. Þetta er svona dæmi um að nota þá aflúsara í stað þess að annan möguleika að skrifa át með C-out setningum, setja C-out setningar inn í forritskoðan til að tjekka á breytum. Þetta er auðvitað auðveldari leið að nýta sér aflúsara ef hann fylgir á annað borð kerfinu.